Ibu kos dibunuh dengan dicekik dengan kain. Pelaku melarikan diri. Deh, yo lah parah Payakumbuah kini yo, lah banyak bunuah-mambunuah. Ngeri lo jadinyo. Anak baru yo. Kurang aja paja tu mah. Lah jaleh den batanyo diam sajo. Nak tahu paja tu sia den ndak. Oi. Kalau anak baru, ndak usah ongeh. Di siko pakai peraturan. Anak baru tukang cuci piriang. Lai mandanga. Baa galak kau? Kurang sanang kau? Kalau ndak tarimo kau, kalua kini juo. Pindah. Angkuik barang kau. Ngarati kau? Jadi. Aneh lo paja ko, eh. Tapi dari penampilannyo, lai gaya urang kayo. Lai ado piti ndak? Pakai lu. Bah, lai ado piti, pakai lu. Kurang aja paja tu mah, den lo kali pamainnyo di siko. Iyo, sayang. Aman. Kalau malam minggu, kalau malam minggu bisa, tapi harus transfer dulu pitinyo. Aman se tu nyo. Ah, bah, kasih tahu se hotelnyo di ma. Tu transfer piti. Tapi, lai ndak tahu bini Uda. Jadi bodoh dugaan den salamo ke. Kau yang bamain jo laki den, ha? Anak kos ndak tahu diuntuang kau, kurang ajar kau maambiak laki den, ha? Ndak manyangko den deh, Tasa. Lah salamo ke kau batingga di rumah den, lah den kosan kau jo rago murah, lah den anggap sabagai adiak den, tau-tau main kau balakang jo laki den, ha? Iko pambalian kau ka den, ha? Biaso se lah, ndak? Pitih kos tu ndak sabara bana dek den doh. Pitih den banyak. Lagian kan laki kau juo yang mambayia. Kurang ajar kau. Hai, gilo kau, ha? Manga kau, kau bunuah den, ha? Tolong! Deh, sakik! Tolong! Sakik! Manyeramkan bana kos paja ko yo. Kamar yo. Kamar den ndak manyeramkan ko bana doh. Takuik lo den eh. Ma paja tu nyo? Kok ado koran ge siko? Baliakan koran den dak? Kau, ayo kau baco. Kau berarti kain itu pelaporan kau. Awak yang apak cari.